Mae'r pentyrau o greigiau rhydd yn erbyn clogwyni nant gwynant yn ganlyniad i erydiad dros filoedd o flynyddoedd. Yn ystod oes yr Iâ, fyddai'r dyffryn wedi bod yn llawn rhew wrth i'r rhewlif symud yn araf ar ei ffordd. Ar rai adegau, byddai'r clogwyni yn ystod misoedd yr haf wedi bod yn llygad yr haul a'r glaw, ac yn ystod y gaeaf, byddent wedi profi oer fel eithafol. Wrth iddi rewi, byddai'r dŵr oedd yn llenwi'r cymalau wedi ehangu gan wthio'r graig ar wahân. Disgynnodd darnau i arwyneb y rhewlif ac fe'i cronwyd, wrth i'r rhewlif doddi, suddodd y creigiau i wyneb y tir mewn pentyrau serth. Mae'r clogwyni yn dal i rewfrywio pan mae'r tymheredd yn ddigon isel. Mae'r clogwyni isel yn cynnwys rhewglau, sef cymysgedd o dywod, clai a nifer o wahanol fathau o gerrig mân. Erydwyd y clogwyni gan greigiau o fai Caernarfon ac Ynys Môn yn ystod yr oes Iâ gan bwysau'r llên Iâ o'r gogledd. Mae'r clogwyni yn erydu'n hawdd gan y tonnau ac yn syrthio'n gyson. Yn ystod oesoedd yr Iâ, roedd Eryri wedi ei orchuddio gan len Iâ cannoedd o droedfeddi o drwch. Llifodd y rhewlifoedd allan tuag at y môr. Dilynon nhw'r dyffrynnoedd afon ond ar i'r mas Iâ wisgo ochrau'r dyffryn a'i lloriau i ffwrdd, gan ei gwneud yn ddyfnach ac yn sythach gyda ochrau serth. Pan doddodd yr Iâ, carwyd gwaddodion rhewlifol gan yr afonydd ac felenwyd llawr y dyffryn. Ambell waith, ceir rhaeadrau yn dylifo i lawr ochrau'r dyffryn. Mae'r creigiau ymhen gogleddol y traeth yn lafa cyn Gambriaidd a ffrwydrodd o dan y môr. Oerodd yr arwyneb o lafa tawdd yn gyflym tra parodd y canol yn boeth a phlastig am lawr hirach. Yn wreiddiol, gwahanwyd y mas siâp gobennydd oddi wrth y nesaf gan haen o acer a dŵr ac fe'i moldwyd at ei gilydd mewn pentyrau taclus. Mae'r mynyddoedd ysblennydd yma yn cynnwys gritiau rhinog, sef tywodfeini caregog bras. Maent yn ffurfio trwch sylweddol o greigiau gwaddodol a gafodd ei dyddodi yn ystod oes Gambriaidd dros 500 miliwn o flynyddoedd yn ôl. Cronwyd y gwaddodion mewn baswn môr dwfn a oedd yn suddo'n gyflym. Erydwyd y creigiau oedd ar y mas dir oedd yn codi yn gyflym ac fe'i carwyd i'r basyn fel tywod, graen a llaid. Mae bryn siâp cromen gwahanredol yn enghraifft o ymwthiad igneaidd. Gwthiodd magma tawdd poeth i fyny i gramen y ddaear a chaledu i ffurfio craig wrthsafol galed. Cywasgwyd a chynheswyd y creigiau cyfagos. Dadorchuddwyd y mynydd trwy erydiad y creigiau meddalach o gwmpas dros miloedd o flynyddoedd gan Iâ a glaw.